voyage d'Italie. De son voyage d'Italie, toute la vie on se souvient. C'est comme une douce folie, on en parle toujours sitôt qu'on en revient. Même, on nous l'a dit, un jeune homme, parti du Nord pour un été, vieillard n'avait point quitté Rome, captif comme Merlin dans un cercle enchaîné. Tant ce beau soleil nous pénètre, tout l'art nous remplit de sa foi, aperçu, souvenir peut-être, de ce monde idéal que chacun porte en soi. De son voyage d'Italie, toute la vie on se souvient. C'est comme une douce folie. On en parle toujours sitôt qu'on en revient. L'épaule à un desservant. Prêtre, te souviens-t-il qu'un soir, alors que tu dis, au pied de ton autel je te surpris en larmes, serrant contre ton cœur le crucifix, tes armes, plongées dans la prière et presque anéanties. Au bruit seul de ma voix, tu relevas la tête. C'était le front des morts, et non plus des vivants. Alors, tournant vers moi tes yeux doux et fervents, tu me dis, j'ai vaincu, combat aussi, poète. Parlant de l'infini, du ciel et des élus, nous passâmes 2 jours dans ton saint presbytère. Les ailes de ton âme avaient quitté la terre, l'espace et le temps pour toi n'existaient plus. Pôle effrayant de la pensée, qui pourrait sans vertige atteindre à ta hauteur? L'âme humaine, aisément lassée, fuit tes sommets de glace et l'ardent équateur. Au docteur P. de Marseille. Et vous, de la nature infatigable prêtre, qui sondez, curieux, les causes de chaque être, et sur vous creusez tour à tour, pâlissez d'épouvante et tressaillez d'amour. Rappelez-vous l'instant où des profonds royaumes, la déesse évoqua des myriades d'atomes, globules mouvants et gazeux, l'un l'autre s'attirant, et vous, hommes, avec eux. Ô terre de l'esprit, déjà comme un problème. Dans le tout, noir chaos, il se cherchait lui-même, car déjà vos pensées épars, de leurs faisceaux rompus sortaient de toutes parts. Pôle effrayant de la pensée, qui pourrait sans vertige atteindre ta hauteur. L'âme humaine, aisément lassée, fuit tes sommets de glace et l'ardent équateur. Fête de village. Ouais, c'est encore Paris avec ses gais dimanches, quand de la ville au bois volent les robes blanches. Ah, combien vont chercher l'ombre de la forêt, qui pourtant trahira leur joie. On murmurait, l'orage a dispersé la danse, mais l'amour a moins de prudence, et nous voilà demeurés seuls, à l'abri de ces hauts tilleuls. Causons de nos amours, ma chère, et laissons gronder le tonnerre. Quand valsant, ce voile de soie flotte avec grâce et se déploie, n'est-ce pas? Ces jeux sont bien doux, mais ici pourquoi tremblez-vous? Causons de nos amours, ma chère, et laissons gronder le tonnerre. Que votre taille avec souplesse se livre aux danseurs qui la pressent, que vos pas sont légers et mous, mais ici pourquoi tremblez-vous?
Causons de nos amours, ma chère, et laissons gronder le tonnerre. Lorsque votre main dégantée sur la mienne s'est arrêtée, qu'il faisait beau voir les jaloux, mais ici pourquoi tremblez-vous? Causons de nos amours, ma chère, et laissons gronder le tonnerre. Causons, mais déjà dans l'espace, le tonnerre s'éloigne et passe, et des danseurs jeunes et fous, les regards se tournent vers nous. Allons à leur plaisir, ma chère, et laissons passer le tonnerre. Le bal recommença, mais sur les verts gazons d'autres, au bruit lointain des joyeuses chansons, s'en allaient devisant, trop calme et choisi, sur l'art, sur la science et sur la poésie. Portrait. Le poète. D'une larme du Christ, celle qui fut formée, choisit sur terre un barde enclin à tous les pleurs, et, pleurant, lui montra la chaîne de douleur qui tient depuis Adam notre race enfermée. Chez les anges, la Vierge avait nom et loi, non sacré que plus tard le barde révéla. Il parcourut les temps à l'ombre de ses ailes, recherchant le malheur et chantant la pitié. Puis, quand l'ange tomba, sa mystique amitié eut pour des mots sans fin, des plaintes immortelles. Le prêtre. Tu mérites aussi de tout pieux chanteur un hymne d'amitié, cœur tendre et toujours jeune. Toi qui suis opposé aux souffrances du jeûne, l'âme et le corps du Christ, froment générateur. Tu t'es bien pénétré de sa vertu secrète, c'est la douleur du prêtre et celle du poète. Mais la réflexion au langage savant gouverne avec bonheur ton zèle et le tempère. On t'appellera maître, et, cortège fervent, des fils de ton esprit te suivront comme un père. Le philosophe. Les jeunes gens rêveurs tournaient vers lui les yeux. Lui, sage au front candide issu des anciens sages, attentif au présent, mais planant sur les âges, lisait nos changements dans une loi des cieux. Comme un platonicien dans sa tunique blanche, replié sur lui-même, ainsi vivait Balanche. Mystérieux penseur, calme et triste à la fois. S'il enseigne à quel prix le bien germe et s'enfante, ses chants révélateurs semblent d'un hiérophante ou la plainte d'Orphée expirant dans les bois. Sur les anciens poètes, à Monsieur Antoine de la Tour. Au temps passé, rimeur ne rejetait les fiers disants, les chansons, les octaves. Arène étroite où luttaient les plus braves, poignard d'acier qu'avec grâce il portait. Si mieux vous plaît, cassette bien fermée, sous triple clé à tout regard jaloux, mais d'où sortait arôme fin et doux, pour Notre-Dame et pour leur bien-aimé.
poignard d'acier qu'offrait la Médore, savant rimeur, vous les portez encore. Le livre des conseils. Des ennuis maladifs qui troublent ton printemps. Oui, je veux te guérir, toi, dont tous les instants, l'un à l'autre ajouté ne ferait pas 20 ans. Mais cette jeunesse âpre et jamais assouvie, si le miel ne sature à grand flot son envie, blasphème le bonheur et doute de la vie. Et cependant ta mère, en t'offrant au saint lieu, sur ton front vit tracer ce nom vivant de Dieu, qui jusqu'au dernier soir brille en lettres de feu. Il faut un frein d'acier au coursier qui s'effare, des signaux au navire, au limier la fanfare. Dieu pour nous est le frein, la trompette est le phare. Voyageur éclairé par le signe chrétien, va donc sans trop attendre et sans demander rien, contenu dans le mal, excité dans le bien. Déjà t'appelle au loin quelques rêves d'épouse, un enfant, gai chevreau courant sur la pelouse, et la patrie aussi, cette mère jalouse. Ouais, si j'avais un fils, cher et pieux trésor, je l'instruirais aussi, lorsque ses cheveux d'or couvriraient ce front jeune et virginal encore. Nul n'a versé sur moi les fruits de la sagesse, moi-même j'amassais ma tardive richesse. Ce peu que j'ai, du moins j'en veux faire largesse. Je ne compterai plus mes ennuis, mes pleurs, si parfois ma pensée a fécondé les cœurs, si ceux qui m'ont connu sont devenus meilleurs. Ainsi, continuant sur ce nombre ternaire, rythme bardique et clos au fond du sanctuaire, j'instruirai jusqu'au bout ce fils imaginaire. Quel est donc le parfum de ces brises d'avril, qu'en idée aspirant les lilas du courtil, à peine la pluie un jour nous souvient-il? Toute heure en ce lointain riz nous semble aisée, notre jeune saison pourtant mal exposée, reçut la brume froide et la froide rosée. Ô jeunesse jetée au coin d'un carrefour, pour trouver ton chemin, errant tout alentour, et souvent par ton choix perdu et sans retour. 1000 sentiers mauvais pour une bonne voie, et nul pour avertir celui qui se fourvoie, en disant « c'est par là que le Seigneur t'envoie ». Pour l'or, fais ce que doit, advienne que pourra, et va par le sentier que ton cœur te montrera. Du plus fort bien souvent tout le savoir est là. Non, non, je ne peux pas troubler tes jours de fête, blanchir avant le temps l'or d'une jeune tête, mais je dis, sois prudent et préviens la tempête. Une force sacrée est déposée en toi. Ne jette pas au vent ce qu'enivrait un roi. Augmente ton dépôt tel qu'un croyant sa foi. Joyeux comme ton âge et gai comme tes frères, suis d'un pas mesurer leur course téméraire, à de libre élan joint des pensées austères. Tous aux instincts naïfs, ne crains pas de savoir. L'impossible science est pour l'homme un devoir. En face du danger, il faut périr ou voir. La mer sous un vaisseau houlait, épouvantable. Et le patron disait, mettant la main au câble, « Je ne pourrai jamais doubler ce banc de sable. » Au cap dont nous éloigne un génie irrité, où l'homme par 3 fois dans sa vie est jeté, le plus noir d'entre vous a non, virilité.
moins sauvage en Bretagne, et l'exécrable baie, la baie des trépassés, blanche comme la craie, où sur des ossements, la nuit, hurlent leurs frais. Sur vous se sont brisés Byron et Raphaël, Mozart qui chantait mieux que les chanteurs du ciel, Pascal et tout sanglant l'audacieux Carrel. Équinoxe de mort pour le corps et pour l'âme, mais l'heureux passager, sorti sauve de la lame, voit les midis briller et se sèche à sa flamme. Il entre dans le port, plus triste, mais vainqueur, vainqueur de la sirène au chant doux et moqueur, connaissant tous les bruits des orages du cœur. Fraîche illusion, adieu, la raison pâle, désormais conduira cet esprit ferme et mâle, sillonné par la bise et brûlé par le hâle. Illusion, adieu, mais sauvage apprêté, réaction d'un cœur trop longtemps agité, n'étouffez pas en lui l'heureuse aménité. Aux autres il faut croire à soi-même. Pour qu'on nous aime, aimer sans qu'on nous aime, amoureux par nature, amoureux par système. S'épanouir au vent d'amour et de beauté, c'est recueillir en soi l'air frais de la santé. Malheur à qui se clôt dans sa félicité. Sur la roche escarpée où ta fleur est éclose, homme heureux, ne sois pas tel que l'aloès rose, fleur amère où jamais l'abeille ne se pose. Enfin, à notre fête, et si près de vieillir, n'allons pas nous corrompre ou nous enorgueillir. Cher, tu n'as qu'un moment. Esprit, tu peux faillir. Ah, que fais-je, lassé d'une si longue route? Celui que j'instruisais, à peine hélas, m'écoute. Avant d'aller plus loin, moi-même ici je doute. Pourtant, si le passé révélait l'avenir, un jour cueillant le fruit de chaque souvenir, je dirais sur mon seuil à l'heure de finir. Oh, jeune, je fais place et je sors sans envie. Du loin je me complais au tableau de la vie. Puisse-t-il suivre mieux la voie où l'on dévie? Je n'ai plus d'espérance, et j'ai quelques regrets, en repassant mes jours trop souvent incomplets, mais les sentiers sont pleins d'achoppements secrets. Dans tes prompts jugements aux jeunesses farouches, rigoriste jeunesse, à ce terme où je touche, le grand mot d'indulgence est toujours à la bouche. L'absolu n'est qu'au ciel, dans notre monde obscur, tout en cherchant le beau, n'espérons rien de pur. Ange, Dieu vous garda dans ses palais d'azur. Indulgence et pitié pour toutes les misères, dévouement entouré de bornes nécessaires, la science nous dit d'allier les contraires. Le mal rôde, veillez, oui, veillez bien sur vous. Craignez les médisants, les envieux, les fous, alliés où nous perdons quelque chose de nous. Mais que votre abord franc exhale un air de fête, pareil aux anciens dieux dont parle le poète, laissez chacun rempli d'une force secrète. Équilibre partout, car la vie est un art. À mon âge, on le sait, mais on le sait trop tard. Laisserez-vous tomber, se dire d'un vieillard. Mon dernier mal m'attend, alors, ange docile, ô résignation, ouvre-moi ton asile. Avant tout, évitez le désespoir stérile. Ce monde a ses grandeurs, l'autre, plus vaste encore. À l'esprit du mourant montre ses sphères d'or, et vers l'immensité décide son essor. Camée, Alice. Lorsqu'arriva le jour de sa 20e année, elle pleura, longtemps vers son passé tourné.
où de sa vie en fleurs le parfum nous troubla, blanche illusion, colombe matinale, rire et pleurs enfantins, jeu, grâce virginale. Longtemps il vous appela, mais, ô consolateur, amour, vous étiez là. Elia. Elia conduisit l'amour dans ma maison, enfant qui d'un regard vous trouble la raison, voix des cristals vibrants en ma mémoire, et longs cheveux sur un long col d'ivoire. Ainsi, par Elia ramené chaque jour, entre les mois jouait l'enfant qu'on nomme amour, amollissant au miel de sa parole, notre âme, hélas, déjà bien faible et molle. Mais, sitôt qu'il se crut de nous deux triomphants, nous vîmes s'assombrir les traits du bel enfant. Sa douce voix devint aigre, des rides creusaient les bords de ses tempes arides. Il se traînait vers nous lent, froid, découragé. En haine avec le temps, l'amour s'est échangé. Lucie, Lucie, je te revois plus grande, et dans ton cœur, pour le troubler encore se glisse la pudeur. Ah, suis bien ses conseils si tu veux être belle. D'une marche décente, apprends l'art auprès d'elle. Tous les secrets charmants de la virginité, comme un voile qui tombe, ajoute à la beauté. Et les mots qu'on peut dire et ceux qu'on peut entendre, lorsque le regard doit être grave ou tendre, puis les plaisirs naïfs, la bonté, la candeur. Si tu veux être belle, écoute la pudeur. Étude. La science, voilà les sévères amours, où votre âme s'était fixée. L'âge perdait ses droits, vous donniez vos beaux jours au seul plaisir de la pensée. Plaisir qui m'est connu, bonheur mêlé d'effroi, de descendre au fond de soi-même, et dans ces noirs détours de poursuivre le moi, pour surprendre le grand problème. Puis, comme d'un abîme, on sort victorieux. L'âme agrandie et fécondée, et, tranquille, on regarde éclore sous ses yeux les faits en germe dans l'idée. Mais, durant ces discours, si quelques souvenirs me revenaient de ma patrie, pour rafraîchir nos fronts, il semblait qu'un zéphyr passait dans notre causerie. Hymne à l'esprit. Le divin composé qui brille en s'approchant se reflète sur nous, encore un chant. Oui, mieux que la prêtresse et l'antique délire, si dans les temps prochains la science a su lire. Qu'elle déroule en paix ses vers sentencieux, avec grâce voilée, mais claire pour tous les yeux. C'est l'heure, les oiseaux ont fui vers les nuées, tant la hache en tout lieu fait de larges trouées. Partout le jour, partout de saints rapprochements, des hymens amoureux suivis d'enfantement. Quel est le Val sans nom? Quelle est l'île déserte? Partout le blé nouveau couvre la plaine verte. Pour
Pourquoi devant ta porte lever ce rocher, ermite, si la foule entre et vient te chercher? Il faut voir tomber l'arbre et germer la semence, voir tout ce qui finit, voir tout ce qui commence. Aux fleurs du sunium, fleurs voisines du ciel, quel parfum vous mêliez au lys blanc du Carmel. Mais silence, voici l'Orient qui s'allume, et de l'ouest obscurci colore au loin la brume. Tout se cherche, le nord vers le sud étalé, et la matière en feu vers l'esprit à couler. Le mélange se fait, fusion idéale, alliage splendide, œuvre que rien n'égale. Métal complexe et simple, et sans pareil encore, et dont le monde entier aura composé l'or. Métal plus précieux que le rein de Corinthe, au foyer du savoir fonte prudente et sainte. Et le pur électrum, où l'esprit et le corps parviendront à s'unir en de justes accords. Quand elle apparaîtra, la fusion bénie, tous les cœurs aimeront cette œuvre d'harmonie. Ouais, c'est l'heure. Voyez s'émouvoir la foi, et la terre et le ciel qui lui donnent ses lois. Voyez dans les hauteurs l'alliage mystique, reluire en dévoilant son rapport sympathique. Triangle composité d'argent et d'or fin, et d'un autre métal, comme un simple et divin. Ô troisième métal, que nul encore ne nomme, pour finir son travail, c'est toi qui cherches l'homme. N'es-tu pas la soudure et l'intime lien, le nœud intelligent d'où résulte le bien? Viens donc, flux désiré, sage intermédiaire, avec l'or et l'argent viens finir le ternaire. Esprit, nous sommes prêts, nous appelons ton jour. Esprit, viens féconder la puissance et l'amour.